Ҫуркунне ҫитсен ҫут тӗнче чӗрӗлет, чӗр чунсем вӑранаҫҫӗ. Вӑл шутра шӑван ҫӳрен те. Улӑхсемпе ҫарансене ҫулманнипе вӗсем ӗрчесех кайрӗҫ. Ҫӗлен-калта ҫынсене хӑрушлӑх кӑтартать. Ҫуркунне пуҫланнӑранпа вӗсем икӗ ачана сӑхнӑ. Шӑпӑрлансене ача-пӑчан республикӑри клиника больницинче сиплеҫҫӗ. Вӗсем халь хӑйсене аван туяҫҫӗ. 14 ҫулхи Антона пӑхӑр ҫӗлен сӑхнӑ. Кунта ачан айӑпӗ те пур. Вӑл шӑвакан чуна кӗсье телефонӗ ҫине сӑн ӳкерчӗк тӑвасшӑн пулнӑ. Аллине патнерех илсе пынӑ – пӑхӑр ҫӗлен сӑхнӑ. Тепӗр ача биологи урокӗ хыҫҫӑн шӑван ҫӳренпе кӑсӑкланса кайнӑ. Шкул картишӗнче ҫӗлен тупнӑ, тытса пӑхнӑ. Паллах, ку та сӑхнӑ. Кунта ирӗксӗрех Николай Шелепин «Ҫӗлен» сӑвви аса килет. «Ҫӗлен ури пӗртте ҫук, ҫӗлен ҫитмен ҫӗр те ҫук. Ҫакӑ ҫӗрӗн ҫийӗнче ҫӗлен сӑхман ҫын та ҫук». Йӗркесене 100 ҫул каялла ҫырнӑ пулин те ку хайлав халӗ те пӗлтерӗшлӗ. Тухтӑрсем шӑван ҫӳренпе асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫӗленсем тапӑнма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем патне пыма юрамасть. Алла та тытмалла мар. Ҫӗленсене хӑратма та, хӗтӗртме те кирлӗ мар. Иртнӗ ҫул, сӑмахран, 9 ачана ҫӗлен сӑхнӑ. Ҫуркунне ҫитсен ачасем хӑрушсӑрлӑх пирки манаҫҫӗ темшӗн. Те хӗвел хӗртни витӗм кӳрет, те урӑх сӑлтав. Элӗк тӑрӑхӗнчи Григорий Бондарев пӗр ҫурхи кун велосипедпа ярӑнма тухнӑ. Тантӑшӗсем умӗнче мухтанма шутланӑ. Руль тытмасӑрах кайнӑ. Руль ятӑм та ярӑнма пуҫларӑм. Темскер пӗчӗк ямка пулнӑ та эп темскер ҫын пек кӗрсе каррӑм та и сразу ключица ҫине ӳкрӗм. Арҫын ача шӑнӑр тӑсӑлнӑ пуль тесе шутланӑ, анчах та хул пуҫҫи вӑйлӑрах ыратнӑ. Амӑшӗ шур халатлисене чӗннӗ. Вӗсем йӗтес шӑмми хуҫӑлнине палӑртнӑ, Шупашкара кайма сӗннӗ. Халь нормально пурӑнатпӑр, но ҫывӑрнӑ чухне ман ыратать хытӑ. Но халь укол тӑваҫ, веҫех ыратать, но терпимо пока, пурӑнма юрать. Халь ну ларап, но без рук, наверное, точно каяймас. Сыхланакана Тур сыхлать теҫҫӗ халӑхра. Асӑрхануллӑ пулнине нимӗн те ҫитмест. Хӑрушсӑрлӑх яланах тӗп вырӑнта пулмалла.